見る日で忘れて逃げそう逃げおうじん邪魔を逃げ邪魔を сөзін де тұрмады ма? Сөзін де тұрмады ма? Yeah. Саған, саған күйігі шығам деп еді? Mm. Бүгін басқа біреуге күйігі шығып атыр ғой? Басына андай күйіп алған еші? Кәм, ұзатып атыр ғой бәрі кәдің бүдей? Не айтасың енді мерекеге? Өзіне жіберем қаз. Не дейсің енді? Бұнда дайындықта үйленем деген. Соған ба? Сөзінде тұрмады ма? Не дейсің енді, бақытты бол дейсің ба? Неге? Жоқ дегеніңіз? Ол да осы. Настроениең жоқ па? Ол осы. Көңіл күйің түсіріп отыр ма? Жоқ.